Pamiarsa, gatra pandemi virus corona utawi covid-19 nglimbak ageng ring media sosial. Bupati Klungkung Nyoman Suwirta mapangapti majeng krama mangda wicaksana ngawigunayang media sosial antuk ngunggah gatra sane madaging indik covid-19. Ngenenin indik pandemi covid-19, krama sawewengkon Kabupaten Klungkung sane ngawigunayang medsos mangda nenten ngawag ngunggah gatra wiadin ngwales baos ngenenin indik gatra virus coronane puniki. Sampunang nyarengin antuk ngwedar gatra hoax sane durung janten sumberipun. Bupati Suwirta taler mapangarsa para pawiguna medsos nenten setata maiketan sajeroning gatra majeng covid-19 sane matetujon ngawinang krama osah. Dan yang paling penting, saya minta kepada teman-teman yang memiliki media sosial di HP ya, ya jangan semua dihubungkan dengan virus-virus corona ini. Ya mari kita bikin Klungkung, bikin Bali ini yang degdeg, ya sehingga nanti apa yang sudah kita nikmati bidang pariwisata ini bisa bangkit kembali, ya, dan terlepas dari isu-isu yang selama ini membuat kita menjadi resah. Tetapi kita juga tidak bisa menutupi semuanya karena memang keberadaannya sudah mendunia, sehingga sekarang bagaimana kita melakukan antisipasi itu ya. Wicaksana ngawigunayang medsos taler dahat ngwantu sajeroning pangupaya antuk ngwaliang kawentenan Pulo Bali, utamanipun baga pariwisata ring pungkur wekas. Artaya, Bali TV.